Куыстуат «Газпром» газораспределение Владикавказ-ы сӕйраг инженеры азымджын кӕнынц, газы хӕтӕлы промышленнон ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй нӕ баххӕст кодта, уый тыххӕй, хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны Слестгӕнӕн комитеты Слестгӕнӕн управлени. Уӕрӕсейы Слестгӕнӕн комитеты Цӕгат Ирыстоны Слестгӕнӕн управленийы азымгӕнды кӕронбӕттӕны уынаффӕ рахастой 39 аздзыд нӕлгоймагӕн. Уый промышленнон ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕй нӕ сӕххӕст кодта, уымӕ гӕсгӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан ӕрхаста. Слестгӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2017 азы 7 июлӕй 2018 азы 20 декабрмӕ азымджын нӕ сӕххӕст кодта, зӕххы бын цы газы ӕфсӕн хӕтӕл цӕуы, уымӕ хауӕг фӕллой хъахъхъӕнынады домӕнтӕ, уыимӕ ма промышленнон ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ хӕлд кӕй цӕуынц, уый зонгӕйӕ хъуыддаг старст кӕныныл нӕ бацархайдта. Уагхӕлдтыты аххосӕй газ зӕххы бынты баирвӕзт хӕдзары бӕстыхаймӕ. Уымӕ гӕсгӕ 20 декабры 2018 азы Октябрьскӕйы дыууӕ фатеры ӕрцыд срӕмыгъд. Йӕ фӕстӕ та зынгсирвӕзт. Фыдбылызы аххосӕй фондз адӕймаджы баййӕфтой хъыгдӕрд. Зынгсирвӕзты аххосӕй хӕдзары мулк фесӕфт 1 200 000 сомы аргъ.